Hello sati khan, aji moi la first vlog ase. Ami la sati khan logote jungle te bera bole ja ase. To apni khan last tak sai dibi. To itu rasta ase. Tate jai kena hamuk lobo. Aro itu dhan ase. Dhan. Etia dhan season ase, green, green, green hoi ase to. Bishi gorom ase. Upai nai. Hoile bi hamuk lobole jaba, ja ase. Upai nai. Etia shed ekta paise. Olop rest kuri thakibo. Bishi gorom ase to. Rasta bishi dur ase. Eman gorom ase. Tai khan age age jaise. Moi piche ja ase, ase. Rasta te ekta chang ase. Eman bhal ase. Olop rest kuribo. Aro rest kuri kena jaibo. Yate ahisile jaga eman bhal. Apni khan ke dikhai dibo, apni khan bi sai sabi. Oi, sabi. Bamboo. Bamboo eman bhal. Jaga eman bhal ase, sabi. Yate aram para bohi kena na. Ki ki khaile bhal, etu bhal ase. Jaga eman bhal ase. Etia Mobile Legend te chao ahi bole ase. Etia Alucard ahi bole ase. I was born my rebel. Give me Shabby in the blood. The riches is the world. To guys, etia ami khan hamuk lobole naji ponchise. Ta apni khan bi sabi, kinga lobo, ami dikhai dibo. To sabi, tai khan bi loi ase inka. Ami bi loi sabo. Etu ase, etu hamuk ase, etu lobole aise. Hamuk kua tu etu ase tu. Etu. Oh, etu girise. Enka enka kuri kena lua ase. Bishi uthabole pare ase. To piche te kinka ulaise, apni khan ke dikhai dibo de. Ami khan jai kena aise. Eta hamuk olop paise. Kekra bi paise. Utu mas etu ekta eman dangor. Aro pata bi bishi pai kena ase. Yate hamuk bishi ase hoile bi ulai kena dikhai jabo. To sathi khan, aji la video to iman tak hi kuribo. To bhal paile like kuri dibi, subscribe kuri dibi. To next vlog te log pabo de.